Раҫҫей Правительствин вице-премьерӗ Ольга Голодец регионсемпе видеоконференци ирттерчӗ. Кун йӗркинче сывлӑх тӗлӗшӗнчен хавшак ҫынсене пурнӑҫра хӑтлӑрах туйма пулӑшассипе ҫыхӑннӑ ыйтусем. Тӗп тема – вӗсене ӗҫпе тивӗҫтересси. Чӑвашра паян 90 000 инвалид шутланать. Раҫҫейре пурӑнакан сусӑрсен 32 процентне ӗҫпе тивӗҫтерме май тупнӑ. Чӑваш Енре ку кӑтарту икӗ хут пысӑкрах. Республикӑри предприятисемпе организацисем сывлӑх тӗлӗшӗнчен хавшакраххисене ыттисемпе тан туйма пулӑшаҫҫӗ. Ӗҫ – пурнӑҫ тыткӑчи теҫҫӗ-ҫке. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа ӗҫпе тивӗҫтерекен органсем тӑхӑр уйӑхра 1038 ҫынна ӗҫ вырӑнне тупма пулӑшнӑ. Вӗсем валли ятарлӑ ӗҫ вырӑнӗсем хатӗрлеме федераци бюджетӗнчен укҫа куҫараҫҫӗ. Унпа Чӑваш Ен усӑллӑ тата вӑхӑтлӑ усӑ курать. 5000 ытла сусӑр валли 504 ӗҫ вырӑнне туса панӑ. Видеоконференцире тепӗр социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва, вӗрентӳ тата культура ӗҫченӗсен ӗҫ укҫине ӳстерессине те пӑхса тухрӗҫ. Ҫак тытӑмра тӑрӑшакансен тӗлӗшпе республика умне лартнӑ тӗллевсем 100% ытлашшипех пурнӑҫланнӑ. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов, Республика.